Оттон Федот Потапов аатынан Амматааҕы норуот айымньытын дьиэтин иһинэн үлэлиир туос тойуга айар-тутар дьон түмсүүлэрэ анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар биир дойдулаахтарыгар Саҥа дьыллааҕы бэлэҕи оҥордулар. Түмсүү кыттыылаахтара илиилэрин сылааһын иҥэрэн Амма туоһуттан биэс харахтаах харысхаллары айан оҥорон таһаардылар. Харысхалларга эбии олохтоох ааптар Дария Васильева Амма Даайыс анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар уолаттарга анаабыт хоһооно итиэннэ дойдуларын санатар оту-маһы чуолаан боҕуруоскай уонна үөрэ отун кыракый мөһөөччүккэ уган ыытыахтара. Түмсүү кыттыылаахтара Саҥа дьыллааҕы бэлэхпит анаммыт сиригэр тиийдэр ханнык диэн баҕараллар. Бу нобуорбутугар биһиэхэ бу маннык харысхал киирдэ. Уонна туоһунан оҥордубут, сүлүүдэлээтибит, биэс харахтаах харысхал. Уонна бу туох Амма Даайыс бэйэтин хоһоонун биһиэхэ аҕалан биэрбитэ. Саха саллаатыгар диэн уонна бу туох боҕуруоскай от уонна туох үөрэ ото кыракый мешочекка маннык сытын ыла сырыттыннар дойдуларын отун сытын ыла сырыттыннар диэн уктубут.